حكيمة محمد الحسين، وإحنا نشتغل بهالأرض هذه ونساعد حالنا ونشتغل بيها، وزرعنا والله بيها بصل وثوم وخس وفول، وجعد نشتغل بيها ومعتمدين على حالنا، أنا ومجموعة نسوان مشتركين وجعد نشتغل بيها ونحسن من موضعنا، والحمد لله وضعنا وممتاز، صار مشروعنا وجعد كل ما زالوا على الأحسن والحمد لله، وشغالين احنا بيه ومعتمدين على حالنا وعلى نفسنا، لا معتمدين على نفسنا ونثبت حالنا كأن نسوان، ونقدر ندير المشروع لحالنا ونشتغل بيه، واحنا مجموعة نسوان وجعد نشتغل بيه ونديره، ويعني معتمدين على حالنا ونشتغل بيه وناجح، وإن شاء الله كل ما زالنا على الأحسن ونطور من مشروعنا ونعتمد على حالنا وعلى نفسنا، وإحنا تابعين المؤتمر ستار يشرف على المشروع. أقول للمرأة وأقول للنسوان العرب كلهن كافة يشتغلن ويعتمدن على نفسهن، والمرأة ترى تقدر، اللي صممت واشتغلت وعندها إرادة قوية تقدر تشتغل وتطور من حالها، والمرأة بطلة، بكل شيء تقدر تشتغل، بالأرض، بالزراعة، وين ما حبت تشتغل، بس اللي كانت عندها إرادة وقوة أنها تشتغل، وين ما رادت تشتغل تقدر تشتغل المرأة. بشرى العلي، نحن هون أعضاء في جمعية في مؤتمر ستار. تعتمد على نفسها من خلال عملها، مثلا هي بدها راح عندها قدرة بتشتغل بأي مجال مشان تساعد نفسها، ويكون عندها ذكاء ويكون عندها فكر وذهن، وتساعد حالها وتساعد نفسها وتساعد النسوان اللي حواليها، ويكون عندها فكر وذهن. هذا رأي للنساء اللي حوالي واللي يسمعوني كمان، إنه، عندهم قدرة في أي مجال، ويكون عندهم فكر وذهن، ويعني يقدرون يعتمدون على نفسهم في أي مجال شغل. كوميتي كونغرا ستار ji 2015 de ev komîte hat avakirin. Me xwest kar û xebatên girêdayî aborî em bimeşînin. Destpêkê rastî gelekî zehmet bû. Jin iqna nedibûn karê aborî dûrî xwe didîtin, tiştekî xerîb didîtin. Taybet karê zîraetê bêhtirî xwe destpêkê projê me nebûn. Me bêhtirî xwe me karê zîraetê dikir. Me jin iqna nedikirin. Jin aborî aydî zilam didîtin. Demek dirêjî bû aborî ji destê jinê hatibû derxistin. Ev nîzama dewletî, nîzama resmaliyetê ew, jin tenê nava çar dîwara de mabû. Ama hêdî hêdî wexta jin derket, kar dît, aboriyayê xwert bû, destek da malbata xwe, zarokê xwe. Taybet em di rewşeke şer de ne, gelek malbat jê tenê jin mane. Gelek malbat jê yê ku li wê malbatê di meyzan de şehîd ket, jin mecbûr me, zarokê xwe xwe yekê, aboriya xwe avakê. Me jî hêdî hêdî wek komîte aboriya jin biriya civîna, biriya perwerda, biriya dersê girêdayî aborî, jin iqbalek çêbû ser va proje. Em dikarin di proje me ya îro de em dikarin bêjin gavek hat avêtin di milê aborî de. Jin xwe xwe îde proje digerê, ew xwe îde pêşniyara dike ji bo kooperatîfe, ew xwe îde lîkolîna çê dike, çawa kooperatîfê xwe xwertir bike, çawa projenê nû ava bike. Em dikarin bêjin baş bû. Hilalê va çend sala de gavek hat avêtin. Me yê sala 2023 tedît nêzî mehekî di meha me konferansê xwe yê siyemîn ji me derxist. Di vê konferansê de me gelek biryar standin. Di milê zîraetê de tedît herêma Cizîrê bêhtirî xwe me genim û ciya bi qoliyat me çandin, dar kêm bû, hejmara dara kêm bû. Ji ber vê yekê me wek proje daye pêşiya çavê xwe, em li milê Dêrikê ji 5000 dar heta 8000 dar yê tirî û fêkî em biçênin. Ev proje me sereke me daye pêşiya xwe, îsal me dest pê kin. Wekî dî ji milê çandiniyê de kooperatîfê me zîraî hene, em va kooperatîfa mestir bikin, zêdetir bikin, xwertir bikin. Û wekî min berî niha jî min anî ser ziman, ev her du salê ziwatiyê kêmbûna baranê gelekî tesîr li karê me kir. Ji ber vê yekê em ê hewl din milê zîraetê de em bîrê bîra bikolin, em hejmara bîrê xwe zêde kin. Gelek bîr hene sekinîne em wan bişuxilênin. Em taqa şemsî em bişuxilênin. Ji ber ew jî rastî nebê pirsgirêk te dît gelek cara kehrebe nînin ev jî tesîrê li karê me dike. Em muhalifin taqa şemsî di nav proje xwe yê zîraet zîraî de em ava bikin ji ber yanî em wa pirsgirêka derbas bikin. Û di milê zîraetê de jî sewaldarî jî girêdaye zîraetê. Her projeke me ya zîraetê jî em projeyê sewaldarî jî pêş bêxin.